Ureuëng nyang bantu agama, ureuëng nyang peulaku agama, jaminan syurga bak Allah Subhanahu wa Taala. Syurga teumpat indah. Syurga barang istimewa. Kalau syurga barang istimewa, orang yang masuk ke dalam syurga juga orang-orang yang istimewa. Kalon keudroe nami. Pentas lumpah laga, taman gét that indah. Lôn pribadi lôn ikheun, memang luar biasa malam nyoe. Meupeulami teuh lôn meukawen hana dimnoe lagak, tapi meutuwah tuboh lôn malam nyoe. Meurumpok rasa nyoe meunoe peuntas. Jangankan tapeugah lôn duek inoe, ureuëng droeneuh ngieng inan mantong mangat mata nyoe, ya. Nyan jempol keu para panitia. Meunyoe dit ngon, bék leumoh na. Pakon? Seubab ijih bak peubuet agama hana ramé-ramé that ureuëng dukung. Turnamen bola, nyan baru ramé-ramé ureuëng. Pakat peugét keyboard, nyan baru nyan meurumpah-rumpah tuléh na. Meunyoe bak teumpat nyoe, acara-acara peugah-peugah agama, nyoe hana peue dai ureuëng. Pakon? Ureuëng nyang bantu agama, ureuëng nyang peulaku agama, jaminan syurga bak Allah Subhanahu wa Taala. Syurga teumpat indah. Syurga barang istimewa. Kalau syurga barang istimewa, orang yang masuk ke dalam syurga juga orang-orang yang istimewa. Jangankan tapeugah syurga, hotel bintang lima nyang na inoe donya. Nan teupat mi hotel bintang lima. Bék na lôn teupat, kutanyong pat meuneupat dah. Meulôn hana kuteupat hotel bintang lima. Tadeungoe-deungoe sagai bak ureuëng. Na awak woe rantô sidroe dua ipeugah na iéh bak hotel bintang lima. Tadeungoe-deungoe sagai jipeugah na hotel bintang lima. Tateupat tan bék ilée dudoe. Pakon lé geutanyoe han tarumpok éh bak hotel bintang lima? Kareuna tamong lam hotel nyan han lagot 5.000. Han lagot 50.000. Nyan padahai putra, hanya sekedar bangunan yang sementara di dunia. Tapi hanya orang-orang yang tertentu yang meurumpok éh bak hotel bintang lima. Pakon dana dan biaya yang dibayar begitu mahal. Nyan dum hotel bintang lima, hana ramé ureuëng tamong. Pakon? Sabab hotel bintang lima nyan bak tadeungoe-deungoe nyan teumpat nyang hebat inoe donya. Padahai hotel bintang lima hanya bangunan yang sementara. Bayangkan bagaimana syurga. Keindahan, kenikmatan yang dipersembahkan oleh Allah di syurga tidak pernah diwujudkan di alam dunia. Di syurga nyan indah that mi. Makanan peue nyang hawa deuna. Teumajoh barang gadib jeuet. Dimna troe tu WC teutap hana payah jak. Na ureuëng nyang udeb donya meunan. Geuteumajoh dim nyang hawa hana payah geujak WC na. Hana. Tapi lam syurga meunan diciptakan lé Allah Taala. Makanan silakan nikmati semaunya, tapi WC hana payah jak, dimna indah syurga. Óh lheueh nyan bak kayée nyang na syurga beda deungon bak kayée nyang na donya. Bak kayée nyang na syurga nyan ukeue watée, boh jih u miyueb, watée taneuk pot hana payah taék. Beda ngon bak u donya. Até hawa dikeusantan payah ék lé watée, meuhana payah ka peureudée pakon boh beucok ipat. Dimnan indah nikmat syurga yang ditawarkan oleh Allah, dan begitu hebat tempatnya syurga. Maka orang yang masuk syurga adalah orang yang hebat-hebat. Orang yang hebat tidak banyak. Ureuëng nyang hebat-hebat nyan hana ramé, ureuëng nyang hayeue-hayeue hana ramé. Sabab meunyo neukalon lam lokal di Jai Gula, na awak rangging sa dua-dua droe. Hana. Pakon? Sabab awak rangging sa nyan hayeue. Meunyo dua droe, limong droe rangging sa nyan, berarti hana hayeue lé awak rangging sa. Gen ka maklum, di Indonesia nyoe ka hana Jokowi dua droe kah? Teutap sidroe Jokowi, Jokowisme nyang le. Jokowi presiden teutap sidroe. Pakon? Seorang presiden itu adalah orang nomor satu di negara, maka tidak boleh dua. Maka oleh karenanya, watée dit ngon bak peujak buet agama, bék neumatre-atre. Neujazam mantong lam até, bék teukabô, bék timoh ria. Ya Allah, nyoe dimnoe peujuangan lôn untuk lôn bantu agama Droeneuh. Ya Allah, neubalah singoh deungon nilai nyang ka neujanjikan oleh Droeneuh.